Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi bonochi, un mihó Kòrsou ta Ta posibel reforma awe Amerigo Today tei awenochi pa duna bosan informacionnan adecua manera tur tempo bosan ta haña di nos di partido di MFK, nos movimento, Movimento Futuro Kòrsou. Awe nos ta bin pa duna bosan algun informacion y duna bosan ta kico ta pasando ultimo temponan aki cu e gobierno aki cu manera nos a papia cu ta gobierno Kuminsó a reformá pasobra mihó Kòrsou ta posibel pero no ke gobièrnu ku tin awe. Awe un bia mas nos mester a bai den parlamento pa bai defendé, maginá bo, defendé nos pais. Pasobra e gobièrnu aki ku tei pa defendé nos pais pais awe, e wòri el a laga tur kos. Pa Hulanda tin di bisa riba nos pais un bia mas. Ku nèt e hendenan ku a pensa ku tur dia promé dia nan ta sinta den parlamento tabata bisa ku esaki, ku esaya, ku kiko mester hasi, ku Hulanda, nos ta backyard di Hulanda, etcetera, etcetera, awe a ta nan ta mesun kos, nan ta pro Hulanda. E gobièrnu ku bo ta mira aki. Pero promé mi bai den e detayesnan. Mi ke bisa bosan, bosan kòrda subi bosan website tur esun ku ta skucha nos, bo por vòlg nos tambe via di website manera bosan sa, subi riba bosan website, bosan ta haña nos akinan, MFK, bosan ta klik riba dje, bosan ta haña nos akinan kaminda bosan por mira nos tambe naturalmente i esunnan ku no tin nan por sigui skucha nos via mas 99.9. Shownan i kòrda nos ta e awenochi. E lòtnan t'ei, nos a sigui dal bai ku e lòtnan. E, mambo, nos a bai banda bou ayera, masha masha bon mes. Banda bou tambe, tur hende di banda bou ta masha kontentu mes ku nos ta hasiendo algu atrobe pa pueblo, shonnan. E kos ku nos ta hasi aki ta pueblo. Nos a demostrá komo MFK ku nos ta pensa out of the box i nos ta bin ku kosnan otro, pero kosnan kaminda nos a ingreso pa nos por sigui. maneha nos partido, nos movimento, comienza ingreso enan cu danki na ayudo di bosnan cu ta yuda nos cumpra lot y di otro un banda nos ta regala y nos ta duna auto bek na pueblo. Esaki ta mustra cu nos ta para pa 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 pueblo, nos ta traha pa pueblo y nos ta keda den pueblo. Pasobra esey ta MFK. Nos nunca a hala pia for e pueblo ora nos ta den posicion pa eynan nos laga pueblo para un banda. Pero esey ta e cos cu ora bo ta cu pueblo, e pueblo ta cu bo. Ora 37 mil alma a bisa nos Bosnan traha duru pasobra ta bosnan mester reformá e pais aki. Anto ta p'esei nos a sigui ku nos lòtnan i nos a sigui ku e kos aki pasobra e ta algu bon pa pueblo. I nos ta bai ku e spòt di e lòtnan. Ai dushi, m'a bisa bo, mi amor, ku december ta nos luna di suerte. Nos no ta bai kana na pia mas. Amor, MFK a pone dos auto pa sinku florin so so. Anto kuater di december ta ami ta gana un di nan. Papi, actual mini SUV pa ami kore modelá aden. Anto mami, ami ta gana e pick-up double cabine pa mi kue mi jobnan kuné. Awel papi, ban sede di MFK ban probechá kumpra nos lotnan. i probechá di e special ku nan tin riba benta di lòt. Mi amor, kòrda, ta sinku florin pa un lòt. Anto e special ta kuater lòt pa diesinku florin, shete lòt pa bintisinku florin, anto dies lòt pa solamente trintisinku florin. Asina ki nos tin chèns di habri desèmber ku un di e dos outonan ki den nos kurá di kas. Ok mami, ban sede di MFK paso nos no por keda fo'i djafuerta aki. Ban pa nos gana nos autonan nobo nobo aña 2015 marka Great Wall! Guarda bo san pasa sinku florin so, awor ki bo tin dos chèns, ha, promé ku segundo premio. E pikòp ta nèt un kos pa bo kohe bo jòb. Manera ke e lugá a bira aki ku un gobièrnu ku lo ke kohe un ekonomia mat'é kompletamente, Ya, ta net bon bo gana pick-up aki, bo ta sigui kohe bo job. Pasobra kosnan ta bai di malu en peor. Pa nos pasa den e topiko di awe, ku lokual ku la pasa kaminda mi ta bolbe, mi di mi ta bin awe pa mi duna splikashon atrobe. Pasobra awe ta tin un kos, por ta pueblo mes no komo de ke a pasa awe den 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 parlamento. Ta asina aki ku nos mester a ratifiká E lokualnan ku nos a tene den e Komishon Sentral siman pasá, despensa djabièrnè, kaminda nos a a bai un Komishon Sentral riba e leinan di sankshon pasobra Hulanda ke implementá a implementá e lei aki riba pueblo di Kòrsou. Anto nos a bisa ku nò, fe aña 97 e leinan tabata na vigor, 17 aña Nos tin e lei ei, anto 17 aña pasá e lei Hulanda no bisa nunka ku tabata ta un lei ku tin te maken ku buitenlands beleid, ta ta maneho eksterior ku Hulanda ta hasiendo pa e e islanan, pero Hulanda no bisa nunka 17 aña pasá, di aña 97 nan usa artíkulo 3 nunka. Awe nan ke bin usa artíkulo 3. Esei nos ta puntra nan, ta dikon den 17 aña nos mes por a disidí tuma akshon i tuma desishon riba e maneho riba sankshon? Awe Hulanda ta haña ku no, e kos aki e no ta asina mas, ta un un maneho di relashonnan eksterior, ta nos mester hasié i nos ta bai traha un lei ku ta para riba esun ku ta nos landsverordening, ku ta nan ta yama un Rijkswet, nan ke bin kuné pa imponé esaki riba Kòrsou. I nos ta bisa nan ku no, Nos no ta bai hasié paso nan no nos ke bin nan ke pa nos bin kambio. Nan ta bisa no si bosan kere bosan hasi kambio bosan mes den bosan leinan. Shonnan mira kon nan ke ku un bakoba nan ke kohe makaku. Nos ta bisa absolutamente no ta bin kambio. Naturalmente bo ta haña esunnan ku ta pro Hulanda manera Alex Rosario ku ta yama su mes independentista. Ku awe e ta pro Hulanda, awe e ta pro pa e lei di Rijkswet bin bin imponé, Hulanda bin imponé su lei riba nos. Bosan sa dikon? Pasobra ora nos a manda bisa Hulanda ku no, e lei ei nos no ta kambi'é pasobra nos ta kere ku nos tin derechi, mesun kos ku den fe aña 97 nos mes ta hasi nos maneho eksterior. Buitenlands beleid ta di kon awe fe dia ke lei te 17 aña pasá ku Alex Rosario ne sintá den gobièrnu ku nan a aprob'é, nan a tuma sankshon e temporada nai i mi ta duna bosnan dos, esun kontra Haiti, esun kontra Cuba, ku Alex Rosario mes ku tabata staatssecretaris, ku tabata minister e dia nai si E a bisa no Hulanda no, nos mes. Anto awor ku nos ta bira outónomo den Reino, kaminda nos ta bira Kòrsou outónomo den Reino, no komo Antias mas, e mesun ala ku stari aki ta bin bisa, no, laga Hulanda disidí riba bo sta. E koki ta un kos inkreibel ku hende ta yama su mes independentista. Magina bo. Un hòmber ku ta yama su mes independiente e kèr sa e ta asina ei. Lugar ta dependiente casi nos di Hulanda. Antes ta yama su mes independentista. Increibel. Como un homber asina por ta haciendo dies asin ta? E si kier a tuma haci e cose pa e mes. E mes ta kier a bisa wel nos mes ta dicidi cu nos ta tuma e sancionnan. Awor e ley a pasa door dies dies dies. Gabinete Schotte tambe a tum'é den aña den juli 2012 kontra Iran. Pasó ta terorismo. Iran tambe ta terorismo? Awor nan ta bisa no, e lei aki ta pa bestrijd terorismo ku ku etcetera etcetera. No, boso stop di gaña, stop di mal informa e pueblo. Ni ku di terorismo. Bo ta kere nos di Kòrsou aki. Niun hende ku ta sinta aki nan no tin dos plaka sinti pa sa kiko ta terorismo si òf no? Bo ta kere nos no sa? Ta Hulanda tin ku bisa nos ta kiko terorismo? Nos mes no por sinta den stul aki bisa ku nos ta pro òf kontra terorismo? Awor nan ta hasi manera nos pasó nos a rechasá, nos ta pro teroristo. No ta komprende hende nan ke ta poko hende, ami ta komprende fe una nan a sali ku a skol nan a bai ku nan ta papia awe di ta den un parlamento pa representá un pueblo. Kua pueblo boso ta representá asina ei? Kua pueblo boso ta representá? Bosnan ku ta kontra dje pueblo. Anto awe bo ke bin ku un lei kontradiktorio ene nan ki ta. Ba vota pa e lei ku nos tin, Kòrsou tin un lei, el a vota pa e lei ei trese kambio ku outomátikamente si Hulanda tuma un sankshon, nos tin ku ehekut'é. Magina bo, Hulanda ku ta miembro di Union Europeo. Nos no ta miembro. Pakiko nos, ora bo ta Hulanda nos papia dje. Awo, Nos ta den den Reino, masha bon. Pero Reino no, un ta Hulanda. Reino ta e kuater paisnan, e ta Hulanda, Aruba, Sint Maarten ku Kòrsou. Awor Reino mes no ta miembro di Union Europeo. Hulanda so ta miembro. Awor Reino ke bin imponé pa nos por tuma automáticamente e kos di over, mientras tanto ta Hulanda ta miembro, nos no. Increíbel! Anto un hende manera André Rosario di Partido Pais ta aprobá e kosnan típikonan aki. Aprobá! Nos ta bisa no. E lei ei nos tin e fin 97 den nos gobernashon, nos hendenan aki na Kòrsou ku nos ekspertonan, anto pa kolmo akinan Alex Rosario ta yama e ekspertonan no madurá, pasobra e ta bisa ta hendenan no madurá a disidí ku nan no ta laga e lei drenta outomátikamente manera Hulanda ke. E ta yama nan no, ke manera bo ta yama Raad van Staten, tur hendenan ku den Raad van State ei no madurá, magina bo. Un pueblo ku lo skohe bo pa bo ta den parlamento pa bo sali na su defensa, awor bo ta yama e hendenan, ekspertonan ku e pueblo tin akinan, bo ta yama nan hende no madurá. Ta abo ta don sabelo todo. Abo sa mihó ku tur hende. Ha? Anto awor bo ta yama nan no madurá? Bo ta yama nos tur no madurá paso nos ta bai kontra ku outomátikamente, unda sali ku outomátikamente tin ku tuma un kos over di Ulanda. Awor mi ta bin ku e ironia dje kos aki mes. Alex Rosario ke pa nos tuma e lei aki over. Promé ku mi bai den e lei mi ke splika un kos pa henter pueblo i tur hendenan ku ta skucha i mira nos, bo stan skucha esaki bon, skucha bon. Hulanda, ku ta miembro di Union Europeo, kiko ta pasa ku Hulanda? Nan a traha un zogenaamde pòchi den Union Europeo, e pòchi kaminda nan a traha un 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 pòchi den Union Europeo ku nan a yam'ele, nan mi buska e kos aki, si, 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 pasobra mi tin ku splika e kos aki duidelijk pa tur hende komprondé. E yama un pòchi, mi ta splika e nòmber na papiamentu, despues mi ta splik'é na hulandes, nan mi bai den hulandes promé pa boso. E yama schadeloosstelling. E ta indemnisashon. Ke men di, kiko ku kita? Dañonan ku bo sufri pa motibu di un lei. Awor ke pasa? Mi sa ku bo sa tende poko tempu ei ku Rusia. a tumba òf ta Rusia òf e Ukraina nan a tumba e avion ku ta tin hopi hulandes ku lo a muri. Anto Hulanda di no mester tuma akshon kontra Rusia. Rusia di nan si, boso nan ta tuma akshon serka mi? Masha bon. Bo sa ki Rusia a hasi bisa nan? Awel tur boso berduranan ku boso tin Hulanda keda ku nan. Mi no ke nan mas, mi ta buska nan for di paisnan latino. El a importá tur su berdura ku su frutanan fechá. E bisa Hulanda keda ku bo kosnan. Mi no tin mester nan. Mira aki, mas 500 miyon florin Hulanda a daña un sla den un tiru. Pero nan a trae pòchi aki, Union Europeo, kaminda ora e hendenan ku ta planta pa Hulanda ei haña pa sla di e e medida ku nan a tuma, anto ku nan no por a bende nan produktonan pa motibu di e medida ei, nan haña sèn na nan lugá. Ke men di e lei ei a bini ku nan a traha un sorto di un pòchi kaminda ariba di shen miyon euro nan tin ei den, anto fecha e pòchi Hulanda haña sèn. Hulanda ku boso ta tende aki el a haña sèn. E mi ta kere Dinamarka, mi ke ku Bèlgika tambe a haña. Tur e kos aki nos tin nan tur riba papel. Dus nan por papia kinan ke e kos aki ta riba papel nan ta. Anto mi ta keda straño dikon esaki si Alex Rosario nai ku e otronan ku ta bai pro e lei aki un ta papia. Nan a keda ketu. Anto ke a pasa? Nan a probecha di e sènnan ku ta ta den pòchi pa nan haña sèn for dje pa limita limita nan sla ku nan a haña dor ku e Rijkssanctiewet a a benadeel nan, a a kon ta bisa benadeel otro be? A perhudiká nan. Ya? Dus fecha e pòchi nan ya sèn. Anto awor bo ta tuma un lei, anto bis'é e ta outomátikamente pa nos, pero nos si no tin mag di bai probechá fecha e pòchi ei pa nos tambe haña Benefisio ei dje. Pasobra kinan ta bisa, No, bosnan si no ta haña fe dje pòchi. Dikon? Pasobra bosnan aki, si bosnan sufri daño mes a konsekuensha di e sankshonnan ei, bosnan no ta risibí un depchi pasobra bosnan no ta miembro di Union Europeo. Bosnan ta mira ei? E ora si nos ta miembro. Pero awor ku nos ta miembro, bo ke buta un kos ke ta konta outomátikamente pa mi. Pero ora pa nos por gana haña algu fe dje pòchi, e shen miyon euro ku tin den e pòchi, awor ta bisa no, esei si ta pa bosnan, pasobra bosnan no ta miembro. Ke men di, ora tin e lastennan, wèl de lasten, ma nit de lusten. Òf bo bisa e e parti zür, si bosnan ta haña, Pero e dushi si? No, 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 no. Esei ta konta pa Hulanda so. Ha? Anto eseinan si Alex Rosaria ku konsorsionan ku ta pro, ha? Esei si nan ta bisa. Esei si nan ta manda bisa bosnan niun. Pa bosnan sa ta kiko ta pasando, pasobra esei ta pa Hulanda. Ha? Nan ta pro Hulanda, anto esei Hulanda si tin mag di haña. Anto ora e toka na nos, No, bosnan por haña paso bosnan no ta miembro di Union Europeo. Pero akinan mi no ta miembro di Sabo wel si mi ta miembro mi ta tuma e koi. Mi mes ta tuma mi mes un desishon. Ta ki fata nos ku nos por goberná? Awor ata nos ta papia di ku nos mes por of ku nos mes por. Awe Alex Rosaria e mes ta konfirmá ken por. E ke pa Hulanda si e p'e. Magina bo, anto pa colmo e locual ke ta bin cune aki, nos ta spliké cu ta contra di Statuut, artikel 25, cu Raad van State ta bisa asina, cu Raad van Advies ta bisa. Mi tin aki nan e comentario di Raad van State. Anto el a bisa duidelijk e cos akinan. De afdeling acht daarbij wel van belang dat, zo, dat zoals steeds het geval is bij de rechtswet, rijkswetgeving, op de onderhavige terrein acht wordt geslagen op geopolitieke verschillen tussen de Europese en de Caribische delen van het Koninkrijk. Raad van State mensen bisa, we moeten in de cuenta ku e geopolitica di Europa ku esun di Caribe. Anto e ta bisa, daarbij kan worden gedacht. aan economische en handelsbelangen die door hun ligging in de regio verschillend zijn van die van het Europese deel van het Koninkrijk. Klaro toch? Bo stan ta sinta 9000 kilometer leu fi nos enan. Ah? Bo interes ta otro fe mi interes den Caribe toch? I esaki no ta na Hulanda ta Raad van State di Hulanda mes ta bisa nan e koe. Anto e Raad van State ta bisa nan pa nan tene kuenta ku artikel 25. Pasobra artikel 25 di Statuut ta bisa lo siguiente, Aan internationale economische en financiële overeenkomsten bindt de Koning de Nederlandse Antillen onderscheidelijk Aruba niet, niet indien de regering van het land onder aanwijzen van de gronden waarop zij van de binding benadeling van het land verwacht, heeft verklaard dat het land niet dient te worden verbonden. Awor e ta bisa duidelijk hinan ku Rei no por mara nos na akuerdonan kaminda e ta bai perhudiká nos tantu ekonómikamente ku finansieramente. Ku Rei no ta mara nos na dje. Esaki ta statüt, un koko tin 60 aña bieu. Ta ami ta esun ku ta trese ku artíkulo 25 ki ku e Rijkswet ei no por bai kontra kontra di artíkulo 25 aki. Dikon? Paso statüt ta un lei muchu mas haltu ku e Rijkswet. Ke mene e por ta kontradisí statüt. Ta p'esei mi a bisa na artíkulo 25 ta buta ku e kos ei nunka E no por hale, e ta muri na kare na den kaminda. Pasobra artíkulo 25 di Statuut ta indiká duidelik ku bo no por mara e paisnan ei. Bo no por mara nan. Raad van State ta bisa mesun kos, anto Raad van Advies tambe ta bisa. Anto tende ki Raad van State ta bisa. Zoals hiervoor onder het punt 20 is opgemerkt, volgt de LGO-status dat sanctiemaatregelen van de Europese Unie op grond van Europese Unie-recht niet doorwerken in de overzeese landen, aangezien in beginsel alleen deel 4 van de VWEU van toepassing is. Het staat de lidstaten echter vrij om de Europese Unie recht te adapteren ten behoeve van de rechtsorde van de LGO. Nos kita LGO nos ta. Ta LGO nos ta. Alex Rosaria tende, esei ta lokual ku Raad van State ta bisa. Un LGO land nos ta. E ta keda nos vrij pa adapte. E me ta bisa kinan. Unda sali ku abo ta bisa ku outomátikamente e ta konta pa nos. Nos mester por ta liber, liber nos ke ta pa nos mes disidí. Anto awor abo ta bin bisa ku no, no ta asina, e ta otro. Ken bo ta pa bo disidí? Ku hulandesnan mes ta bisa ku boso mester ta liber dor ku boso ta LGO? Un ta meskos ku nos na Europa aki? Bosnan ta vrij pa pa tuma bosnan bosnan decision manera bosnan ta haña ke ta kumini bosnan pais. Dor ku bosnan ta un LGO status bosnan tin e bou. Ta Landengebieden Overzee, LGO. Ke men di bo ta mira ku asta na Hulanda E konseho di mas haltu di Hulanda, Raad van Staten, ta bisa den su konseho na Tweede Kamer, Bo tin ku tene kuenta kendenan e bou. Ademas tambe ku Raad van State ta bolbe bisa den su konseho, kaminda e ta bisa nan ku No, e ta bisa akinan tambe. Het is dan aan de aan de lidstaat om met inachtneming van eigen wetgeving aan te geven hoe ver die adoptie strekt. Zo nodig kan dit worden afgestemd met de andere lidstaten. Ke men di, e ta keda vrij na nos disidí den nos leinan kon nos ke hasié. Awor nos tin e lei kaba. Nos ta bisa e lei ku nos tin, nos ta nos ta lag'é maneta. Un ta bin niun kambio den lei. Alex Rosaria, Partido Pais ta para duru pa e kos di bin bin kambio den lei. Ta ki tipo di hende ene nan aki tanto? Ki tipo di hende nan ene nan aki ta ku ta kontra nan mes pais? Increibel con un homber cu ta yui tera ta contra su mesun pais. E e amo ta bisa bo no, hamas y nunca mas e pueblo aki lo bay confia bo ni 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 vota pa bo no. Pasobra bo ta un gañador patalogico. Gaña bo ta gaña bisa cu bo stan bay regla den bo stan wetgeving. Ora Hulanda bin cu nada. Ata eronia di kos ei. Pasobra ta kòrda kel a bisa, si reglele den bo mesun lei, Hulanda por bin ke sanksi ke sanksiwet. Pasobra Aruba ku Sint Maarten hasié. Hahaha. Awor boso no ta bai tende. Esta baina, esta piká no. Ha? Aruba kuri, nos a sede nos landsverhouding, nos ta aseptá manera Hulanda kere ku outomátikamente. Bo sa kiko nan a bin kuné? Nan a bin ke Rijkswet awor. Ku nos ta bringando aki, anto e Rijkswet aki ta konta pa nos, Aruba i Sint Maarten. Bosan ta mira no? Bosan ta mira esta doshambo ke men si nos a bai trae Alex Rosaria regl'é den nos lei mes, ora bo a kaba e regl'é den bo rei, anto Hulanda bin ku Rijkswet ku ta mas alto ke lei ku di bo, anto bis'é e ta konta pa bo, pa bosan tur e ta konta bo. Ke men di gaña el a gaña pueblo. Le, re, pueblo rekende un rei. Manera bo si sa, si nos ta bai trae dje, awe e koke wordo opgelegd, el wordo impone riba nos tog. Paso awo nan Aruba ku la kuri bisa, si, nos si ta regle den nos mes un lei. Sint Maarten tambe, son of the soil, nos mes ta regle den nos lei. Awe Hulanda bisa, bo sa regle den boso lei? Un ta interesá mi. Bosnan tambe ta konta p'e ku nos ta disidí ta kiko ta pasa ku e EU règt ei anto ku Europese Unie ku nan tuma un kun sanshon outomátikamente e ta konta pa bosnan. Ha, bo a mira ei? Bai regl'é den bo kos. Asina el a manda Kòrsou bai regl'é. Anto nan ta pasa na un fèstbòl awo ku e kos ta konta pa nan anke ku nan a bai regl'é den nan lei. Ha ha! Bo sta mira? Esaki ta nos Hendenan ku lo wòrdu skohí pa defendé pueblo, mira kon nan ta gaña e pueblo kinan bisa ku e kos ta otro, mientras tantu e fastball e kos ta butá e bananan na nan man drechi pa ora bo pas'é den dia bo ta bisa bo a pas'é den dia bo si pero ya esaki ta e lei mas alto e ta konta pa bo nada awor nos ta changa nan Di tur banda. Pasobra nos ta bisa nan, e lei ku bo ta bin aki, e ta mas altu ku esun di nos. Pero nos ta kohe e statut ku ta mas altu ku e lei ku bo ta bin kuné aki. Anto artíkulo 25 ta bisa bo ku bo no ta mará mi na nada. Esei ta catch 22 pa nan. Catch 22. Bo bira bin ku esaki, anto nos ta bin ku esun mas altu, anto indiká bo ku bo no ta mara nos na nada, mi amigu. Bakela nos tampoko un por lesa, nos tambe por lesa. Nos tambe conoce ley. Nos tambe ta lesa nos cos, nos documento. P'esey nos ta papia di documenta. Ate aki, documenta. Anto, awor ta bin e dushi. Raad van State di Hulanda ta bisa riba e artikel 25 awor. Awor, awor e ta bay bisa nan, Scucha, meneer Alex Rosaria, cu e otronan cu la vota pro pa Hulanda bin automaticamente Pasobra Hulanda ora nos a manda bisa Hulanda tene ki sorry nos tin nos mesun ley nos no ta bin Hulanda di no no bosan por bin anto ora nos bisa e mon e cambionan cu nos ta bin cune awor cu nos ta bin cu e cambio cu bosan por dicidi automaticamente cu nos Hulanda di ne bosan por bin kico cu bosan ke si e no ta cuadra di locual cu nos ta pensamento ta e ley di sanctie ta bin toch anto E lokual ku bosan ta bisa ei, fe djawo ku mi ta bisa, si no ta pará den bosan lei ku outomátikamente e ta wòrdu tumá over, nos ta bin ku lei mas altu ku bosan lei, kaminda e lei ta bisa ku bosan tin ku tum'é outomátikamente. Maginá bo, ke mene e ta bin, e ta buta tambe preshon riba djo, riba bo, anto e ta shantageá bo. Shantahe e koki ta. Paso m'a bisa min kere, bo ta bin con otro ley mas alto cu tin bisa awe bo awo bon kere, awo bo ta hañ'e. Anto p'esey nos a coge esun mas alto cu esun cu lo bin cune, bisa an. Mi ta hañ'é, anto mi ta bin ku esaki bisa bo, bo no ta mara mi na nada. Anto bo bin ku nada mas. Pasobra statuut ta e lei di mas altu ku tin den Reino. Haha! Meneer Alex Rosaria, esaki nos ta bisa ku bo a kere ku nos no sa ki ta bo wega, ku ta e wega ki bo ta bai hunga, Partido Pais, ah, ta e wega ki bo ta bai hunga den ku pueblo di Kòrsou. Anto awo nos ta bai pa e artíkulo 25 ku el a bisa, no, e koi ta verdrag e ta. Ma kabel esei awo, i ta papia di verdrag, overeenkomst, amigu. Ta un kos ku ta sera entre ami ku bo. No bin gaña pueblo awo ku di verdrag, bo ta pero bisa wel, paso ta verdrag ta Hulanda ta sera verdrag, no Kòrsou, e koki ta papia di verdrag. Statuut no ta papia di verdrag, meneer. Statuut ta papia di e paisnan den Reino. Esei e lei t'ei. Kua verdrag kiko? Stop di papia kos sin pia sin kabes. Stop di papia gaña pueblo kosnan pa nan kere manera abo ta un adon sabelo todo. Bo ta bin ku kosnan pa spanta i gaña pueblo. Kua verdrag? Anta awor mi ta bin ke koma nechi pa abo awor. Awor mi ta bin ki Raad van State bisa di artikel 25 ku abo ta domina ta domina bisa ta verdrag etc etc eta. Awor Raad van State bisa in lijn met het advies van 5 oktober tende bon 19 98 W 01 98 00 8 1 streepje K Naar aanleiding van adviesaanvragen over artikel 25 Statuut van het Koninkrijk der Nederlanden, zie ook C. Borman, Het Statuut van het Koninkrijk Kluwer 2012, paragraaf 7.5.3, Het kan zich dus voordoen dat besluiten van de Raad van de Europese Unie, hoewel niet rechtstreeks bindend voor de Caribische landen, deze landen wel raken voor zover de EU zich bemoeit met buitenlands en veiligheidsbeleid. In dat geval zal Nederland bij discussies in Europees verband rekening moeten houden met de belangen van de koninkrijkspartners en zal de voorbereiding van de Europese besluitvorming in de Rijksministerraad dienen plaats te vinden. Ook in die zin de voorlichting van de afdeling van 9 september 2003 ten aanzien van de adviesaanvragen in zaken mogelijke relatie tussen de Nederlandse Antillen Aruba en de Europese Unie. Meneer Alex Rosario tende? Ja? Ku ora nos ta papiando di Europese Unie, ah, discussie in Europees verband, Mester tene debido kuenta ku e belangennan, e interesnan di e Koninkrijkspartnersnan. En zal de voorbereiding, bo mester prepará e de Europese in de Rijksministerraad dienen plaats te vinden, Alex Rosario, den Rijksministerraad. Ke meni nos minister plenipotensiario ta den, señora Marvelin Wiels. Bo sa lesa e kos aki bon, ya? Pasobra bo tin ku tene kuenta ku e balanganan, esaki ta Raad van Staten di Hulanda, meneer Alex Rosaria, ya, ta indiká den su konseho na Tweede Kamer. Ya, anto e ta papia di artikel 25 ku ami ta esun ku lo trese artikel 25 fei siman pasá. Einan anto mas sita bèrdat lokual ku Raad van State di Hulanda ta manda bisa riba artíkulo 25. En ta bisa bo ku e e por bin bèrdat ku e e bo ta tuma algun desishonnan ku ta rechtstreeks bindend ke ke ta ke ta mishi direktamente ku e paisnan den den Karibe. Caminda e ta e ta e ta e ta ora e mishi ke e paisnan e por perhudiká nan. Bo mester tene kuenta ku nan. Bo mester tene kuenta ku nan. Ate ta duna e konseho ki den. Anto man bista tur e numbernan kaminda e konseho ki ta ku ta hendenan ku lo studia henter e kaso ki a manda bisa. Un ta zomaar bo ta yega imponé no. Pasobra tin lei, anto Hulanda mester siña respetá lei. Ora e kos ta kuminí nan, nan ke respetá lei, pero nan ke pa abo sí respetá nan lei. No, shonnan, no. Nos tambe tin nos lei i bosan tambe ta respetá e lei di statut ku ta konta pa bosan tambe. Unda sali pa Hulanda si e ta konta pa otronan? No, absolutamente ku no. E lei ta konta pa bosan tambe. Hulanda ta hasi manera e leinan ku di statut no ta konta pa e, ta konta pa nos so ku ta den Karibe. No, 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 no. E kos ta bai asina no. Unda asina e koki ta bai no. Bon? Dus, Raad van Staten ta manda bisa e kos ei ku e kos ei no por. Awo, ki ta pasa? Naturalmente e ta bai bringa bo, pasobra e ta bin bisa tur sort di kos awo. Anto, dor ku el a yama nos Raad van Advies tambe, ta hendenan no madurá. Mi ta bai lesa pa ustan kiko Raad van Advies esei ta ekspertonan di Kòrsou. Mira ku Alex Rosario ku Partido Pais, dia nan a bin sinta gobièrnu, nan a yama nan hendenan ku lo bin sinta ekspertonan, tòg? Ekspertonan ku lo buta e pais awoki den su skitpad. Kaminda 3800 hende a pèrdè trabou. Kaminda e ekonomia aki a kai den un krimster bu ta 8% bai atras. Ya? Kaminda e ekonomia ta stanká, no tin nada sosodé. Ya? Anto ta professional el bisa el a buta zogenaamd pa bin goberná. Anto mira e resultado di e profesionalidad ku nan a bin mustra aki. Te esaki ta e resultado. Bosan sali for bosan kana mira tur hende bo puntra kon ta hodido. Kiko a pasa? Ambo, ami no por hasi nada. Tur kos ta stanká, tur kos ta pará, nada no tin movishon. No tin sèn ta kuri, no tin sèn ta lora den komunidat, no tin sèn ta lora den komersio. Awor ke ta bin ku moratorio pa ku snack ku ku tiendanan di chines ora bo a kaba duna miles di nan vergunning ora bo a kaba daña merkado awor bo ke sera merkado awor bo bo ke bin ku diktadura riba ken riba e yuitera hambu have a heart mano te esaki tene nan ku ta yama nan mes professional te esaki tene nan ku ta papia awe ku ta independentistanan ta te esaki tene nan ku lo bisa nan ta buta hendenan ku ta goberna bo pais awe. Esaki ta resultado di e tipo di hendenan aki ku ta papia di profesionalismo, anto awe bo ta mira kiko nan hasi ku bo pais. Mira kiko nan hasi ku e pais aki. Awe ku e pais aki ta kasi morto. Tur kos ku nan hasi ta robes pa drechi. Hendenan ku ta konta mi bisa mi años nan bin mira un pais asina ki ta bai atras dje forma ku e gobièrnu aki ta bai. Masacra tur pensionado. Awe nan ke sali papia di pensionado, ha? Chris of Jeff, awe nan ke sali papia di pensionado, nos ta bay duna nan, nos ta bay baha e prima. Awe despues 20 luna cu bo a bisa nan cu bo ta bin cu reparatie wetgeving. Ku bo bisa nan ku e e e e medidanan ku bo a tuma a kai duru pa nan, ku bo ta bai bin ku reparatiewetgeving pa drecha esei, anto bo ta bai bin ku un flankerend beleid. Unda bo flankerend beleid a keda? Unda e ta? Unda bo flankerend beleid a keda? Ara Rosaria, unda e ta? Unda bo flankerend beleid ta? Ku bo sa mester a suavisa? Te awe nada. Unda bo reparatiewetgeving ta? Bo ta bo papia ki dia e reparatiewetgeving ta yega parlamento mi amigo? Ki dia? Te awe ntey. Awe bo sa bo le bisa 1 oktober. Awe nos ta shete kaba. Ten ntey. Pakiko bo ta ke ta gaña hende grandinan? Pakiko bo ta asesina ku nan? Pakiko? Ki bo ta gana kuné? Ke gañamentunan ku bo sta bin? Mira bo sta mustra dede riba tur hende. Awe ku aka baka bisa kon ta tin mal beleid, ta tin wanbeleid. Tempu ku abo tabata sintá, señora Rosaria. Bo a lubidá ku bo tambe ta sintá? Bo tambe ta ta den gobièrnu? Abo a zòrg pa e blidersnan ku ta tei, ku ta esun di e penshun, anto esun di gezondheidszorg. Abo a zòrg pa e a wòrdu drechá, korigí, dia bo ta ta ei den? No, tòg? Anto awe bo ta bin sinta? Bo ke mustra dede riba otro, pero abo ta sinta dia ku e kos ei. Fe dje añanan a bisa bosnan pa tuma medida. Boso hunga politica. Anto bosan ke pensa ta Gerrit Schotte, ta Gerrit Schotte. Anto awe un hende djafó mester bisa bo un ta Gerrit Schotte. Ta abo mes. Abo mester a tuma medida. Dikon bo no tuma e medida di ei? Dikon bo a laga pa e medida ku bo mester a tuma pa e penshun leeftijd hinsa? Anto tambe den saludat públiko ku ta e dos lidersnan ku nan a bisa bosnan ta esena entre e dosnan ku tabata ta kousa ku ta tin buraku den e presupuesto. Ya, bo sa buka politika. Anto awe a taba bo. Kiba drecha? Ba tuma medida? Bon, ba tuma medida. Anto pero ba kabe mata e pueblo aki. Ba tuma medida desproporcional, desbalansá kontra e e pueblo aki. Anto awe bo ta kana broma ku bo tin 120 miyon di surplus. Anto si bo tin surplus pakiko bo ta tuma medida kontra e pueblo? Pakiko bo ta tuma medida kontra e pueblo? Pakiko? Ha? Pa sigui habra ke? Anto bo tin surplus bo por duna e pensionado su sèn bèk? Mi ta bolbe bisa bo, señor Alex Rosario, ke gobièrnu aki, ora bo stan bin ke reparatiewetgeving, kòrda bon mi ta bisa, fecha awo, bo ta bin ku un terugwerkende kracht, meskos ku dia bo a tuma e e e desishon ku bo ta pasa e medida aki kontra e pensionado, anto e dia bo a pas'é met terugwerkende kracht, no lubida. Ora bo ta bin but'é bèk pa bo bah'é, kòrda paga nan e deferensha ei ku terugwerkende kracht fe aña 2013. Fecha awor ku mi ta kuminsá bisa bo, prepará pa bo paga nan ke sèn bèk. So nos no ta aseptá ku bo ta bai duna nan awor ku bo ta bai baha e prima, anto bo no ta paga nan e sèn ku bo a kita inhustamente fe nan. Inhustu! Bo no lubidá, bo a kere mi ta lubidá? Nos ta bin bek pa bosan. Pasobra bosan por tarda kuantu ku bosan ke, pero ta bin bek. Nan mi bisa ki Raad van Advies a bisa hende nan aki. Raad van Advies, esaki ta ekspertonan di Kòrsou, a bisa nan. De Raad is van oordeel dat in artikel 1 van de Voorstel van Rijkswet bedoelde sanctiemaatregelen in de sfeer van buitenlandse betrekkingen liggen. Alhoewel artikel 3, eerste lid onder B van het statuut in beginsel als grondslag kan dienen voor bepaalde in het voorstel van Rijkswet impliceert dit niet dat het gebruik van de Rijkswet als instrument in een onderhavig geval gerechtvaardigd is. Raad van Advies a bisa. Anke ku boso ta bisa ku e koki ta buitenlands betrekking, buitenlands beleid, ja, awor nan ta bisa buitenlands beleid, pero bon, na aña 2014, anto e lei di nos a traha na aña 2007, 2007 si, nan un bisa Ke ta buitenlands beleid? Bosan ta makina bo un kos bo ta asept'é djeshete añ, anto despues djeshete añ dje ku despues djeshete añ bo ta bisa no, e kos ei no ta asina e ta mas, despues djeshete añ ku bo a asept'é. Inkreibel ho. Laga di nèk anto nos gobièrnu aki ta bai eens ku e tipo di kos aki. Despues djeshete aña bo ta tuma e lei, bo ta keda implement'é djeshete aña largo bo ta bisa bo, no pero djeshete aña ta fout nos a hasi. Magina bo, bo si ta muri nos bo mata nos tur kaba. Awor ta bisa bo, anke ku bo ta bisa bo e djeshete aña ku bo tine, e ta nifiká E ta nifiká ku outomátikamente e koi ta konta pa nos? E ta bisa, De Raad is gelet de geopolitieke verschillen tussen de Europese en Caribische delen van het Koninkrijk van oordeel dat een eenvormige toepassing van de financiële en economische sanctiemaatregelen zoals voorgesteld in artikel 1 van het voorstel van Rijkswet niet wenselijk is. Kun je Raad van Advies ta bisa kasi mesun kos ku Raad van State na Hulanda bisa. Kebra dos konseho di mas haltu di bo pais. Ya? Semper Alex Rosario di bisa, den, kada bes mi ta puntra, den ki tipo di pais nos ke ta? Ah, nos ke ta den un pais kaminda nos konseho ta duna bo un konta, abo ta bisa hende kensa nan ta. Abo ta bisa ku ta hendenan no madurá nan ta. E tipo pais ta bo ke, abo ke Alex. Tipo pais ta kaminda abo loke bo bisa bo ke pa esei ta konta. Pasobra otro hende ku ta eksperto, mas eksperto ku bo bisa, bo ta bisa no, no ta hende madurá a duna e e e e. e voorstel ei of bin ku e advies ei of e konseho ei. Pasobra e hendenan madurá. Amo even hard om. Anto e tambe ta bisa e geopolitieke verschillen, e ta bisa e e parti geopolitica, e diferensha den Europa ku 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 Caribe ta dos kos diferente. Mi ta komprende dikon Alex Rosario ta komprende kon aki. Ta dos kos diferente. Aya nan ta kai sneu aki nan no Alex Rosario, of bon sa e koi. E koi ta diferente ta. Bo ta kompará Hulanda ku Kòrsou? Hòmber laki ta nèk hòm. E ta bisa bo bo no por tin mos tene kuenta ku nan. Anto pa kolmo, Raad van Advies ta bisa tambe, De geografische ligging van Curaçao en Aruba en Sint Maarten leidt tot een andere internationale gerichtheid dan Nederland en is belangrijk bij de beoordeling of een of een verordening of besluit van de Europese Unie Unie relevant en haalbaar is en overgenomen dient te worden. Mag je dat tende ki riba nos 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 expertonan di Raad van Advies, nos um, uh, ko expertonan ku ta bai over conseho pa gobierno y parlamento, Raad van Advies. Un hunta di konseho. E ta bisa e kos aki komo konseho. Anto Shon Alex Rosario ta bisa, No, e kos aki e no, e no ta klòp. Inse ku e benta afó. Anto e ta bisa un kos tambe. Den afstemmingsplicht E ta bisa bo, De Raad merkt ten eerste op dat niet Nederland, doch alleen het Koninkrijk volkenrechtelijk rechtssubject is en de verdragsluitende bevoegdheid bezit. Ke meni Hulanda ku ta ku ta ku ta lid di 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 Union Europeo, un ta Hulanda por bin disidí nada sino e Koninkrijk, e Koninkrijk. Anto tambe e ta bisa, e ta bisa concluderend geeft de Raad van Advies de regering in overweging om niet in te stemmen met het voorstel van Rijkswet en met inachtnemen van bepaling van het statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden bezwaar tegen te maken. Di bisa e bepaling met statuut. E tambe mira statuut bira ku ta 25 toch? Manera un bisa den statuut. Pa nos hasi bezwaar, anto ta esei nos a hasi. Nos ta traha nos verslag, anto awe nos ta keurig goed. Awe nos ta keurig goed. Awor ku Alex Rosario a sinta tur e slaan aki, pasobra e ta di akuerdo, e ke bin bisa, mi ta bin ku un amandamienda, un amienda pa wak ku bosan por bai di akuerdo kuné. Mi amigo no bin ku nada. Ne? Bo ta un bad loser bo ta. Pasobra awor bo ke bin pa tapa kara. Pasobra ku Raad van State a bisa bo ku bo ta robes. Raad van Advies a bisa bo ta robes. Tur e frakshonnan ei den a bisa bo ku ta robes. Awe hasta para bisa e kos ke ta bin aki ta un kos super fluho. Ha? Te ainda bo ta para riba dje pa bin ku un kambio? Te ainda ta para pa bin ku un kambio, magina bo Grace. Awor, en ke bin ku un kambio bek den e lei di Kòrsou, e ke bin ku un kambio den e lei di Ulanda. Ke bin ta Ulanda na Tweede Kamer nan ta pas'é. Mi ta komprendé e meneer aki. Ha? E ta e ke bin ku un kambio den un lei hulandes. Ami no ta komprendé e meneer aki. En bes di sali na vanguardia di bo pais akinan, Bo ke papia di Ulanda ke tu bai ban wak ku nos manda koki Ulanda basta bo san ke awor di bisa no kora bon artikel 25 awe tabata e e e e e cherry riba bolo ke mi bisa no artikel 25 nan ke men di verdrag hombu have a heart hombu Increibel shonan. Ta esaki ta di ta bo ta haña un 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 partido ku la bin zogenaamd ta bin hunga mooi weer en bes di goberna e pais akinan hunga mooi weer. Anto awe e ke papia di enteramente otro kos ku tin ta ku no tin niks mee te maken ku e e lei di sankshon. Oné? Dus esaki ta e e lokualnan ku e tipo di hendenan aki ku tin nan partido, ku ta hunga mooi weer, hunga nèchi, hunga grandi, papia ku yen triki traka bo dilanti, anto ora werkelijkheid. Bo ta mira kla ku ta pro Hulanda nan ta. Pasobra te kon aki so nan ta bin. Anto awe nos a desmaskará nan kompleto atrobe. Nos a kita nan blos sunu, desmaskará nan bisa nan bosan ta kontra bosan pais amo. Un pais ku lo duna nan aki tur kos, asta paga pa su estudio. Awe ke mester duna su granito pa engradesé e pais aki, e ta matando e pais. So ora mi a puntra su minister, bosan a bisa bosan ta bin duna do inka 270 miyon den den ekonomia. E voorganger di bo tabata Steven Martina minister di aquel entonces. Pa pais. A bin palm. Palm bin, no, no ta 270 miyon, ta 13 miyon. M'a bisa mustra mi riba e presupuesto unda e ta para. Te awe. Awor ke m'a bole puntr'é. Unda e 300 miyon ta para riba e presupuesto? E por a kontestá mi atrobe. Lo bisa mi, no, un ta berdad ku la kòrta. Pasobra mi bisa ta kòrta, bo kòrta den e kos ei, den, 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 den bo, den bo begroting. No, un kòrta, unda e 300 miyon ta ku bo sa bisa bo sa tinka den ekonomia? Nada. Nada. Papia, bla, bla, bla. Ora kuminsá hasi kos, nada. Ta mesun kos ta pasa ku e Rijkscensuwet aki. Papia hunga druk, hunga nechi, yama tur hende bobo, yama tur hende ku nan no ta madurá, nan no sa nada. Ta bo sa tur kos? Anto awor ta bin resultá ku lokual ku bo a bisa ta enteramente otro kos. Bo sa mes unda kiko ta kiko. Alex Rosario weet niet eens waar de klepel hangt. E no sa. E tipo hendenan aki ta bin goberná un pais, shownan. E tipo hendenan aki ta goberná bo pais ei. Ta p'esei mester bin reforma pa nunka mas e tipo hendenan aki no bin. Pasobra nan a mustra bo den un aña kon nan por manda 3800 hende kas ku un ekonomia mat'é. Pasobra ora bo mata e ekonomia den un aña no bo sa kuantu tempu ta dura bo pa bo lag'é krese bèk. Ban koe un dies, 20 aña, 15 aña. Bo tin ku bai bringa atrobe pa bo laga e koki krese. Ora nan a kabi mat'é den un aña di tempu. Amo krese, ya bo duna mi. Amo ta kon ta kon. Mi ke bo ta mi ta mi mi minito fi mi bo ta. Ami ta kon kon krese bisa mi ku ta yega nos yega na un ora nos tempu a yega asina aki. Amo pero en todo kaso ta asina aki bo ta mira kon tempu ta bai foral ora kosnan ta kayente. So ami ora mi bin semper bai mi ta bisa mi ta bin documentá. Anto ata mi a lesa nan. Nan bin contradisí loke ku mi ta bisa. Bin contradisí. Pero no bin papia blè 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 ku boka. Bin ku documento, anto lesa fin dje documento, anto bisa kaminda ku ami ta papia aki ta un kos robes pa drechi mi a papia. No bin blè blè blè, bin ku documento. So ami ora mi ta papia, mi ta papia documentá. Tur kos ta riba papel. Ken a bisa kiko, ken a bisa ta torna. Anto bakera ta na nos tin, nos tin nan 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 amienda ku nan a bin kuné. Kaminda nan ta bisa den den nan amienda ku ta pa un motibu so nan ke bin kaminda pasobra ta un motibu tin ku nos no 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 nos no ta eens ku e kos ei. Un motibu? Unda bo sali ku ta papia pa nos ku motibu? E kos ta para duidelijk ei den. E ta para duidelijk. Bo ta kontra e pais. Bo ke pa Hulanda tuma mas autonomia di e pais aki. Esei bo ta bo ta bin kuné aki. Pasobra un rijkswet mas abo a zòrg pa tin sinku, Alex Rosaria. Sinku bo a zòrg pa tin. Anto awe bo stan tin ku bin bèk. No lubidá. Pasobra e saya balabala ei, sea abo ta bistié òf pueblo soberano ta bistié. E saya bala bala un di bosan ta bistié, pasobra bosan ta bringa pa esun ku tin ku sinta den e komishon ei. Un ta kere ku karson bistí, anto e otro ta bisa bisti e saya bala bala. Esaki ta catch 22. Sea ta tili òf ta tala. Abo para ta e prinsipio di abo, pueblo soberano ta para trae nan prinsipio. Anto mi ke sa kua di bosnan ta para pa bosnan prinsipio òf ta wega tin, pasobra un di bosnan Tin ku sea baha karson bisti saya, anto e otro keda ku karson bisti. Sea ku ta abo òf ta e saya. Nos ta keda pendiente p'esei promé pa nos wak kiko ta bai sosodé den e Rijkswetnan pa evaluá nan. Pasobra mi no por papia dje esei ainda, pero mi ta kuminsá bisa e oyentenan na kas, Bosan prepará bosan. Anto kòrda ki mi ta bisa, E saya bala bala. Sea bo ta bisti e saya bala bala pretu ku blanku ei, Òf bo ta bisti keda ku bo karson bistí. Òf aya banda ta kita e karson bisa e saya, anto aya banda keda ta catch 22. Sea ta e grupo di Alex Rosaria huntu ku Urvi Davelaar ta keda ke saya bistí, anto aki banda Pueblo Soberano huntu ku Glenn Souveran ta keda karson, òf nan tin ku bai e karson bisa e saya duna Alex Rosaria ku Davelaar bisti karson. E den nos ta keda. Bosnan keda pendiente, paso nan kere ku nos ta lubida esaki, nos ta bin bek pa bosnan. Ta poko poko, un pa un nos di MFK ta sigui buta nos poutanan pa mustra e pueblo efo ku ora nan a bin indiká ta kon malu nos ta ta, awe bosnan ta sa bèrdat. Paso nos ta para pa bèrdat. I ami, lokual ku mi a papia aki ta bèrdat, m'a trese dilanti aki. I nos a bisa kaba. Nos no ta skonde nada ku ta bèrdat pa e pueblo aki. Bo stan bin bisa mañan ku Dios ke ku ta gaña mi ta gaña, pero no bin bis'é kon ku boka, para bin ku papel ku dokumento. Kere gradisí bosan tur pa e e anochi djawe. Masha masha danki di por a skucha mi i mi ta spera ku mi tabata duidelik pa mustra bosnan ta Kon ta goberná e pais aki? E kon un pais, un mihó Kòrsou ta posibel? Kon por laga? Ora nos reformá e polis e pais aki, un mihó Kòrsou ta posibel? Kon por laga? Pero no ke gobièrnu aki, no ke gobièrnu aki. Masha masha danki, pasa bon anochi, laga nos bisa te un otro okashon i kòrda ku nos lòtnan ta akinan, bosnan pasa kumpra bosan lòtnan, dos chèns tin, un pikòp pa bo kohe bo djòp, anto un mini SUV pa bo kuri keiru ku bo famia. Tin be den weekend ora bo kabi tra. Masha masha danki, pasa bon nochi, nos ta wara bosan pa kumpra e lòtnan i laga nos bisa te un otro un reforma. Un mihó Kòrsou ta posibel. Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.